Selamat petang. Sudah 3 minggu kita tidak ada kelas perkenalan perjanjian baru. Kita sudah mulai 3 kali sebelum tahun baru Cina. Kita masih ingat 3 kali kita ada kelas untuk lebih kenal akan firman Tuhan. Kita ada Matthew, Markus, dan juga Lukas. Kalau saya tidak silap, 23 hari bulan. Kita ada Lukas, sebelum itu 16 kita Markus. 9 hari bulan kita Matthew, kelas pertama. Pengenalan perjanjian baru, mengenal Injil Yohanes. Hari ini, hari 21 hari bulan Februari, kita mengenal Injil Yohanes. Ada 4 kitab yang menerangkan kehidupan Kristus Yesus, yaitu Matthew, Markus, Lukas, dan juga Yohanes. Boleh kita ulangi kitab? Kita Matthew, kita Markus, kita Lukas, dan kita Yohanes. Kitab Matthew itu lebih mengenal kepada Yesus Kristus adalah Mesias yang ditunggu-tunggukan oleh orang Yahudi, di mana mereka kenal Kristus Yesus adalah Mesias yang mereka tunggukan. Raja yang ada keturunan Raja Daud. Markus itu lebih kenal kepada kita tahu itu Yesus Kristus bukan raja, tetapi Markus ada lebih tekan kepada dia adalah hamba. Dia mau menunjuk kepada orang supaya mereka tahu Yesus Kristus adalah hamba Tuhan yang diutus untuk menyelamatkan kita. Dia datang bukan untuk selesa, tetapi datang untuk menyelamatkan kita. Lukas untuk memberitahu kita Yesus Kristus adalah manusia mutlak, datang seperti manusia yang biasa, tetapi dia adalah Tuhan daripada surga. Kali ini kita mau mengenal perjanjian baru, mengenal Injil Yohanes. Siapakah Yesus? Siapakah Yesus adalah soalan yang dipertanyakan. Siapakah Yesus? Siapakah Yesus Kudus? Bagi kamu, siapakah Yesus Kudus? Siapakah Yesus Kudus? Untuk kamu. Siapakah Yesus Kudus? Who is Jesus Christ? Siapakah Yesus Kudus? Untuk kamu, siapakah Yesus? Boleh jawab? Boleh? Siapa boleh jawab? Siapakah Yesus Kudus untuk kamu? Hah? Siapa? Tuhan, betul. Satu-satunya Tuhan yang benar yang datang ke dunia ini. Kita manusia pandai sekali, pandai. Panggil manusia itu Tuhan. Pandai panggil itu seorang yang handal, seorang yang sangat berjasa. Kita sampai setakat. Kita mau panggil mereka Tuhan. Tapi sebenarnya mereka bukan Tuhan. Mereka hanya manusia yang berjasa. Macam dalam sejarah Malaysia ada seorang peguam dan juga ahli politik yang sangat mempromosikan keadilan. Betul dipanggil Kapasing. Masih ingat kan Kapasing? Orang India. Sekarang ada satu kue untuk dia. Menyembah dia sebagai Tuhan. Adakah Kapasing dia Tuhan? Dia memang manusia yang sangat handal dan berjasa. Tapi tidak mungkinlah dia Tuhan. Dia manusia saja. Betul, betul. Ada satu hari pendeta Tong, Stephen Tong. Dia sangat berjasa dalam berkobar. Mereka juga mau mendirikan satu kue untuk sembah dia. Dia kata, jangan, saya manusia. Saya hamba Tuhan, saya bukan Tuhan. Tapi Yesus Kudus, dia benar-benar adalah Tuhan, tetapi datang ke dunia untuk menyelamatkan kita. Maka ada beberapa puluhan kitab yang ditulis. Hanya 4 adalah sahih, yaitu kita Injil Matius, kita Injil Markus, kita Injil Lukas, dan kita Injil Yohanes. Mari kita doa. Tuhan Bapa di surga, kami mau lebih mengenal Tuhan melalui firman Tuhan yang dicatat dalam Alkitab. Bantulah kami bukan saja dengar, serta khusus, tetapi boleh baca sendiri atau dengar sendiri firman Tuhan. Supaya melalui firman Tuhan kami dapat mengenal Tuhan Yesus lebih dalam lagi. Ampuni dosa kami, pimpinlah kami,
menjadi seorang berikut Yesus yang diperkenan dan diberkati. Dalam nama Yesus Kristus kami doa bersama. Amin. Kawan-kawan dan saudara-saudari, hari ini kita mau menelokai satu tema, yaitu siapakah Yesus? Yesus Kudus, Yesus Kristus itu dalam bahasa Yunani. Yeshuar itu dalam bahasa Ibrani yang dipanggil kita juru selamatlah. Injil Yohanes kalau kamu baca Alkitab, kamu mendapati adalah kitab yang keempat, di mana ada berapa bab? Berapa bab Yohanes? Kalau Matius ada 28, kalau Markus ada 16, kalau Lukas ada 24, maka Yohanes ada berapa? Yohanes ada berapa? Tidak panjang, tapi pun tidak pendek terlalu. Berapa? 21, ya betul. Dalam Injil Yohanes itu dia memang ada makna yang istimewa. Apa keistimewaan kita Yohanes? Sebab yang paling penting adalah kerana penulis dia merupakan murid Tuhan Yesus Kristus yang paling dekat. Dalam Injil Yohanes sentiasa menghuraikan murid yang dikasihi. Seorang yang dikasihi oleh Kristus Yesus ialah Rasul Yohanes. Anak saya juga dipanggil Yohanes. Bahasa Inggris ialah John. Anak saya tanya, mengapa kita ada banyak tempat dipanggil John? John, John. Saya kata, sebab saya mau kamu seperti John yang dihuraikan dalam Alkitab. John the Baptist, Yohanes Pembaptis, seorang yang tulus hati dan menyuruh orang bertaubat sebab dia sendiri hidup dengan suci dan tulus. Dia hidup dengan kehidupan yang begitu murah, yang begitu biasa, tetapi dia kaya dalam rohani. Satu lagi, Rasul Yohanes. Memang banyak orang yang dipanggil Yohanes. Yohanes yang kita cakap, kitab Yohanes itu yang ditulis oleh murid Yesus Kristus, Rasul Yohanes, di mana dia dekati Kristus. Kalau satu hari, kamu mau orang menceritakan tentang kamu, siapa yang boleh mencerangkan dengan lebih jelas dan paling tepat adalah orang yang mendekati dengan kamu. Mungkin anak murid yang dekati dengan kamu. Mungkin anak cucu yang dekati dengan kamu. Adalah mustahil bagi orang yang sangat jauh dengan kamu dapat huraikan kamu. Jadi kawan-kawan sudah tentu lihat seorang yang dekati dengan Yesus adalah anak murid Yesus, yaitu Rasul Yohanes. Apabila kita membaca Injil Yohanes, seperti kita melihat Tuhan melalui mata seorang murid yang setia. Kita masih ingati apabila Yesus Kristus disalibkan. Petrus itu pemimpin murid sudah jauh dan mengkhianati Yesus. Dan tidak kenal Yesus. Kamu sama dengan dia. Tidak kenal. Tidak kenal. Tidak kenal. 3 kali dan ayam. Kuku, kuku. Oh, seperti Yesus Kudus dapat. Satu hari kamu akan menyangka saya. Kamu akan tidak akan mengakui saya. Kamu adalah murid saya. Petrus kata tidak. Apa situasi saya tetap ikut kamu. Tapi dalam masa yang susah Yesus ditangkap. Setiap orang takut. Tapi murid Yesus yang dipanggil Yohanes itu. Ikut Yesus tetap sampai ke gunung Galilea. Di mana Yesus dibunuh. Disalibkan. Jadi sudah tentu Markus dan Lukas adalah orang Kristian yang saleh. Walaupun mereka kebanyakan mengenali Yesus melalui kesaksian orang yang lain. Mereka tetap mengenal dan mengasihi dia. Tetapi Yesus itu tidak sama. Tetapi Yohanes itu tidak sama. Adalah seorang murid yang dikasihi oleh Yesus. Dia bersandar di tata Yesus semasa perjamuan terakhir. Yohanes bab 13 ayat 13, 23 sampai ke 25. Dia mau dengar. Dia mau kenal Yesus. Dia dekati sampai tata Yesus. Sangat dekat. Ketika Tuhan Yesus tergantung di kayu salib, dia berdiri di bawah kali.
Dia menyaksi Yesus itu disalibkan. Dan dia amat dipercayai. Amat dipercayai oleh Yesus. Dia, Yesus Kudus, dia panggil Yohanes. Dia panggil mamanya Maria. Panggil Maria, dia anak, lihat anak kamu. Panggil Yohanes, lihat ibu kamu. Maksudnya, dia menyerahkan anaknya, mamaknya kepada seorang murid, anak murid yang dia percayai. Dia siapa? Dia langsung Yohanes. Seorang yang dipercayai. Jadi kawan-kawan, satu pengalaman yang begitu istimewa oleh Yohanes. Dalam satu Yohanes, Yohanes kata, apa yang saya saksi adalah apa yang saya lihat, apa saya dengar, siapa di mana orang Yesus itu adalah firman menjadi manusia yang saya sentuh, yang saya rasai. Maksudnya Yesus itu yang diberi saksi oleh penulis Injil Yohanes adalah dia membeli satu saksi sendiri. Macam kamu katalah, kamu ada banyak pengalaman di kampung, betul? Oh, saya di kampung, saya renang di sungai. Orang bandar tidak tahu apa masuk. Dia dia apa kata? Mandi di sungai, betul? Mana orang bandar pun tahu. Sehingga saya pergi ke kampung panjang, rumah panjang, apabila tingkatan 2, saya sertai injil pendek, saya baru tahu apa maksudnya. Tingkatan 4 lah. Saya ikut, saya baru tahu. Nanti saya short term mission training school di Methodist Theological School Sibu. Saya baru tahu. Jadi apa yang diceritakan dalam Injil Yohanes adalah saksi Yesus. Di mana yang dilihat, yang didengar, yang diceritakan oleh seorang murid yang murni dan tulus. Yaitu Yohanes. Kawan-kawan dan saudara-saudari. Yohanes seperti Petrus dan Yakobus adalah murid yang sangat dekati Tuhan Yesus. Yang bersama-sama dengan Tuhan kita mengalami banyak penilaian dan ujian yang mencabar. Pelihatan dan pengalaman Yohanes jauh lebih banyak daripada orang yang lain. Dan kerana itulah Injil Yohanes disebut sebagai Injil yang rahsia. Apa maksud Injil yang rahsia? Itu maksudnya macam sangat dalam, sangat terperinci, sangat tepatlah. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, Injil Yohanes memula dengan pernyataan yang mengagumkan, yang menuju kembali kepada permulaan kepada perjanjian. Bolehkah kamu merujuk kepada ayat yang pertama dan ayat kedua dalam Injil Yohanes? Bolehkah saya meminta Kak Sembai untuk membacanya? Ayat 1 dan 2 dalam bab yang pertama Injil Yohanes. Ya. Ayat 1 dan 2. Ya boleh. Sama anak dia bersama anak. Oke, terima kasih. Pada mulianya en ake adalah firman en ho logos. Pada mulanya en ake, pada mulanya sebelum kejadian dunia ini, adanya wujudnya firman en ake en ho logos. Adanya Tuhan sudah, yaitu firman, yaitu Yesus Kristus. Logos itu ialah firman, adalah bersama dengan Allah, dan firman ini adalah Allah. Maksudnya Yesus Kristus adalah Allah. Sebab dalam ayat 14 ini kata firman menjadi tubuh. Itu firman menjadi manusia.
Firman itu pada mulanya sama dengan Allah. Dia bukan saja dialah Allah, tetapi dia dengan seorang individu Allah yang lain ada hubungan yang sulit, yang baik, yang rapat. Maksudnya Yesus Kudus adalah Tuhan. Dan bukan saja Yesus Kudus ada Tuhan, ada satu Tuhan lagi. Berapa Tuhan yang kamu percayai? Kita kata ukunum. Ada tiga ukunum dalam Tuhan Tridunggal. Ukunan yang pertama, Tuhan Bapa Allah. Ukunun yang kedua, Tuhan Yesus Kudus. Ukunun yang ketiga, Tuhan Roh Kudus. Tiga pribadi tapi satu Tuhan. Tuhan berapa? Satu Tuhan. Tuhan Tritunggal. Firman adalah tentunya Allah ialah Yesus Kudus. Di mana Yohanes bertedarkan Yesus dengan pernyataan yang luar biasa. Lakan dan sahabat yang dikenali Yohanes ini adalah sama dengan Allah yang menciptakan alam semesta telah ada sejak permulaan. Permulaan maksudnya belum masa itu diwujudkan, belum masa diciptakan, ada Tuhan sudah. Dari abadi ke abadi, adanya wujudnya Tuhan. Dan Yohanes lebih dekat daripada sesiapa pun di dunia dalam menyaksikan kehidupan Yesus Kudus. Kadang-kadang saya merasakan bahawa sukar untuk mempercayai Yesus adalah Tuhan. Sebab saya tidak pernah melihat. Pergi mana-mana orang Kristian pun tidak pernah melihat, melintas bahawa ada ujar yang menekan Yesus hanyalah manusia yang biasa. Ada orang kata, Yohanes itu Yesus hanya manusia yang biasa. Ada kadang-kadang kita benar-benar sukar memahaminya pada mulanya adanya firman. Yesus Kudus yang ada di dunia ini 2000 sebelum ini adalah Tuhan sebenarnya. Sebenarnya sebelum dunia ini wujud ada firman. Mungkin kan kita sukar untuk memahami daripada akal diri sendiri. Jika kita menganggap itu sukar, maka para murid Yesus pun akan merasai sangat sukar. Mereka lebih daripada sesiapa pun tidak mungkin percaya bahawa dia adalah Tuhan. Kerana mereka hidup bersama dengan dia. Melihat sifat kemanusiaannya seperti kita. Mereka pasti selalu berhadapan dengan kebingungan dan persoalan mereka sendiri. Siapakah orang itu? Orang yang menyembur orang yang sakit. Membangkitkan orang yang mati. Dan juga menenangkan badai dan mengubah air menjadi anggur. Siapanya sebenarnya? Tidak kira mukjizat, keajaiban, kekuatan, dan kebijaksanaan yang Yesus tunjukkan. Pemikiran mereka dari orang ini Yesus berubah menjadi Tuhanku, Allahku. Jurang perubahan ini pasti sangat besar. Jadi saudari, saya sering membayangkan mereka bersama Yesus berbaling di tepi sungai Laut Galilea di bawah langit berbintang musim panas. Saya boleh membayangkan Petrus, Yohanes, ada murid yang lain terjaga pada waktu malam, bersandar pada siku mereka. Melihat Yesus tidur di sebelah mereka lalu berbisik, benarkah orang itu adalah Allah yang hidup? Tidak heranlah mereka merasa bingung tentang Yesus. Berbincang sesama sendiri mengenai mukjizat dan kata-kata. Tetapi ketika kisah ini berakhir, apa yang mereka lihat, apa yang mereka alami, perspektif mereka hingga membuat mereka benar-benar tunduk. Jika ketika Yohanes mula menulis kembali kenangan saat itu, dia secara berani mengisytiharkan keilahian Yesus. Inilah tema utama Injil Yohanes. Yesus adalah Tuhan. Matius adalah tentang Yesus adalah Raja. Markus adalah Injil tentang Yesus adalah hamba. Lukas adalah Injil tentang anak manusia. Dan Yohanes adalah Injil tentang anak Allah. Ayat kunci dalam Injil Yohanes muncul dalam pasal 20 atau bab yang 20. Injil Yohanes sebenarnya ada satu mempunyai dua pentutup. Pasal 21 menceritakan peristiwa yang berlaku selepas kebangkitan Yesus yang kelihatan seperti epilog atau tambahan. Tapi saya percaya Yohanes benar-benar menutup Injilnya dengan ayat ini. Bab 20 ayat 30 sampai ke 31. Boleh saya jemput sembai, kau baca lagi. Tadi kamu baca ayat yang paling utama, paling mula. Sekarang saya mau kamu baca
ayat suci yang paling akhir. Ada permulaan, ada penutup. Nanti kita baca dia pendekat. Okey. Yohanes bab 20 ayat 31 30 sampai ke 31. Walaupun dia bukan dalam bab yang terakhir lah, tapi ini adalah satu lumusan terhadap apa yang diyatarkan, diceritakan dalam kitab Yohanes. Bab 20 ayat 30 sampai ke 31. Dijemput membaca. Injil Yohanes bab 20 ayat 30 sampai ke 31. 31, dua ayat. Terus setelah dan baca dari tetapi dari segala tetapi segala yang telah dan supaya seperti anak dan Jadi sangat baik, terima kasih. Jelas bahawa bahagian ini adalah satu tujuan utama Injil Yohanes itu ditulis. Dan memberi satu kehairan untuk kita untuk membaca Injil Yohanes dengan lebih teliti, mendengar dengan lebih teliti. Apa sebenarnya Injil Yohanes itu berbicara? Di sini Yesus telah melakukan banyak mukjizat di hadapan murid-muridnya yang tidak dicatat dalam kitab itu. Kalau apa yang Yesus cakap, apa yang Yesus buat, semua dicatat. Semua buku pun tidak dapat isi semua. Tetapi semua yang tertulis itu telah dicatat. Jadi apa yang ditulis itu padat. Konsai kalau bahasa English. Konsai written work. Ini telah dicatat supaya kamu percaya bahawa Yesus adalah Kristus. Yesus Kristus. So that you have the pisteus. Kamu dapat ada iman anak Allah. We goes Theos. Maksudnya kita adalah anak Yesus adalah Tuhan, anak Tuhan. Dan sebab dengan percaya kamu memperolehi kehidupan dalam namanya. Kita dapat melihat dua tujuan utama Injil Yohanes. Yang pertama, Yohanes membuktikan kepada kita bahawa di mana-mana sepanjang zaman semua orang lelaki dan wanita, tua dan muda dapat percaya sepenuh bahawa Yesus adalah Kristus. Yesus adalah Tuhan yang diurapi, yang diutus, adalah nabi yang diutus, adalah imam yang diutus, adalah raja yang diutus untuk menyelamatkan kita. Kita perlu percaya dia supaya kita ada kehidupan yang kekal. Selepas perbincangan, siapakah Yesus? Tuhan, Okey. Dia walaupun nampak macam manusia, tetapi dia Tuhan. Mari kita lihat langkah perusahaan Injil Yohanes. Yang pertama, anak Allah menjadi manusia dalam peringkat yang pertama. Yang kedua, memperkenalkan Allah kepada dunia, iaitu Yesus. Dari bab 9, bab 1, 19 sampai ke bab 4, ayat 54, dia buat mukjizat yang pertama, dia menjadikan air menjadi anggur. Sebab dalam majlis perkahwinan, tidak cukup anggur. Maka dia ubah air biasa menjadi air anggur. Dan seterusnya dalam bab 5 sampai 12, dia menghadapi pelbagai konflik. Dia menghadapi pelbagai konflik. Dan seterusnya dia terus bertentang semua konflik. Selepas itu, Allah anak semakin dekat kepada kematian. Dia mengadakan jamuan makanan untuk bersedia sendiri dipartiskan, disalikan. Dalam malam uh, mereka merayakan Paskah, mereka mengingati bagaimana dalam masa dulu jemaat orang Yahudi Israel diselamatkan oleh Tuhan. Sebab dalam pemerintahan Injil itu sangat jalim. Tuhan bawa mereka keluar melalui
Musa dalam malam sebelum keluar, kalau pintu atas ada darah dompat, tidak ada hal. Kalau tidak, anak pertama kamu akan dibunuh. Rumah-rumah orang Islam semua ada darah dan tumpah. Tapi orang Egypt tidak. Jadi malaikat yang membunuh anak pertama itu melepas daripada rumah orang Islam. Mereka ingat hari mereka diselamatkan. Mereka mengingatkan hari mereka keluar daripada Egypt. Satu tempat di mereka menjadi hamba. Jadi apabila malang itu mengingati, Yesus Kristus bersedia untuk disalibkan. Bersedia ditangkap. Kawan-kawan, selepas itu Yesus disalibkan. Tetapi Yesus Kristus dibangkitkan. Ini adalah secara umum lah. Secara umum. Biar kita masuk dengan lebih dalam lagi. Kita tahu dalam Injil langkah persa itu saya sudah terang. Okey, sekarang saya mau beritahu dalam Injil Yohanes ada 7 mukjizat. Apa mukjizat itu? Mukjizat itu adalah untuk menunjukkan Tuhan Yesus adalah Tuhan. Jadi untuk menunjukkan Yesus Kristus adalah anak Allah. Bagi orang Ibrani memanggil seorang anak, bermaksud orang itu adalah sama seperti papanya atau sesuatu. Tahukah papa ialah orang manusia yang memang manusia. Dia bukan orang lain. Kalau anjing punya anak ialah anjing. Tuhan punya anak ialah Tuhan. Hari ini banyak orang telah mengubah mana istilah anak Allah. Seolah orang terdapat perbezaan Allah dan anak Allah. Tapi dalam bahasa Ibrani pemahamannya tidak demikian. Bagi orang Ibrani, menyebut seorang anak sesuatu bermaksud orang itu sama seperti papanya atau sesuatu yang lain. Sebagai contohnya, nama Panamas secara harfiah bermaksud anak berhiburan. Kerana dia adalah orang seperti itu. Seseorang yang menggalakkan dan menghibur orang yang lain. Geraran ini menunjukkan bahawa dia adalah contoh utama dan memberikan penghiburan dengan cara yang beribadi yang menggambarkan sifat penghiburan itu sendiri. Bagi orang Ibrani menggunakan istilah anak Allah bermaksud orang itu adalah anak Allah. Secara harfiah bermaksud keilahian yang mengambil bentuk manusia di bumi. Oleh sebab itu apabila Tuhan kita menggunakan istilah ini untuk menyatakan siapakah dirinya, sudah tentu ia akan mencetuskan kemarahan ahli-ahli Taurat dan orang Farisi yang tidak percaya. Mereka terus bertanya kepadanya, "Beranikah engkau? Siapakah engkau ini? Bagaimana engkau boleh berkata bahwa engkau sama dengan Allah?" Ini penghujatan. Sudah tentu Yesus menyatakan bahawa dia adalah setara dengan Allah. Tetapi ini bukan penghujatan. Hanya sekadar menyatakan kebenaran. Kawan-kawan, ada 7 mukjizat yang berlaku. Yohanes memulakan dengan prinsip kelaguan untuk mengenali perkara ini. Dia membiarkan hatinya kembali ke masa yang indah selama 3,5 tahun. Bersama dengan Tuhan Yesus. Ketika Yohanes menulis Injil Yohanes, Injil Matius, Markus dan Lukas telah pun selesai. Yohanes hanya menulis Injil Yohanes dalam 20 tahun terakhir abad pertama. Ketika Yohanes menulis, dialah seorang lelaki agak tua sudahlah. Sudah tentu perkara ini akan menyebabkan pengkritik berkata, oleh kerana Injil Yohanes ditulis oleh seorang lelaki yang tua dan cuba mengenang kembali perkara dari masa mudanya, ya tidak boleh dipercaya. Kamu tahu orang tua macam lupa atau tidak? Sebenarnya dia orang yang boleh dipercaya. Jangan lupa setelah semua perkara ini berlaku, Rasul Yohanes hari demi hari menyimpan semuanya dalam hatinya, di mulutnya dan dalam ingatannya. Lalu sekali lagi mengingati perkara-perkara ini, sekarang dia mau menghubungkan catatan yang telah ditulis oleh Matius, yang ditulis oleh Markus, yang ditulis oleh Lukas. Perhatikanlah perkara yang ditekankan oleh Yohanes. Yesus adalah Kristus atau Mesaya. Anak Allah. Yesus adalah Kristus. Ini adalah persoalan yang pertama. Sebuah petikan dari perjanjian lama menjadi sasaran.
Adakah orang ini? Dia adalah Kristus. Adakah pekerjaan Mesias yang dinyatakan oleh Yohanes? Ini adalah persoalan yang sering diajukan pada zaman Yohanes. Orang ramai mengetahui bahawa kitab suci Yahudi pada masa itu mengandungi harapan yang mendalam. James Bruce, seorang sarjana yang melekukkan perjanjian lama, dengan baik berkata, ada seseorang yang akan datang. Ada seseorang yang akan datang. Dia akan muncul dan menjadi kebenaran, matahari kebenaran. Dia yang menuju kepada Kristus Yesus. Muncullah Mesias. Mesias akan muncul di tengah-tengah harapan orang Yahudi. Ketika Yohanes bersandarnya, Yohanes Pembaptis menyatakan katakannya dengan penuh semangat. Seperti seorang nabi dengan roh Elia yang muncul. Orang ramai sangat terkejut. Mereka bertanya kepadanya, adakah engkau Kristus? Adakah engkau orang datang sebelum hari Tuhan yang besar dan dahsyat? Yohanes Pembaptis menjawab, bukan. Tetapi dia yang kamu cari akan datang selepas aku. Jadi kawan-kawan, Pembaptis Yohanes adalah seorang saksi untuk Yesus. Dan ketika Yesus mulai mengajar di seluruh Yuda dan Galilea, orang ramai lasa lagu lagi. Siapakah orang itu? Siapakah itu? Adakah itu dia Mesias? Tuhan Yesus terus mengisytiharkan bahawa dia telah datang untuk menggenapi janji Mesias dan dia menunjukkan dia seperti dia kata. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang masuk ke kandang domba tidak melalui pintu, tetapi membancak masuk dari tempat lain. Orang itu pencuri dan penumpak. Tetapi sesiapa yang masuk melalui pintu, dialah gembala domba. Dia merujuk kepada dia sendiri. Kadangkala domba melambangkan orang Israel. Yesus berkata bahawa ada orang yang masuk secara paksa. Satan adalah hamba, adalah pencuri dan penumpak. Sesiapa yang masuk dengan cara lain adalah pencuri atau penumpak. Hanya mereka yang masuk dalam pintu ada jalan yang benar dikenali sebagai gembala yang baik. Penjaga pintu akan membuka pintu paginya dan domba-domba akan mendengar suaranya. Dia akan memanggil domba-dombanya menurut nama masing-masing dan membawa mereka ke rumah. Jadi di sini mau menghuraikan Yesus Kristus adalah Mesias. Yesus Kristus dia adalah gembala yang baik. Penjaga pintu merujuk kepada pelayanan Yohanes Pembaptis yang membuka jalan bagi Yesus. Dia adalah perintis Mesias. Yesus terus menunjukkan siapa yang bertindak sebagai penggerak. Bagi kedatangan Mesias, apakah yang ditunjuk kepada mereka? Dia membaca ayat dari kitab Isaiah di dalam sinagog di Nazaret seperti yang dicatat dalam Lukas 4. Di dalam bab itu, Yesus berdiri di sinagog. Sinagog adalah tempat orang Yahudi yang berkumpul untuk memahami perjanjian lama Taurat Tuhan dan membaca dengan jelas berikan dari kitab Isaiah. Yesus sendiri membaca. Dia membaca kitab Isaiah. Lo Tuhan ada padaku. Kerana dia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang miskin. Dia telah mengutus aku untuk mengumumkan pembebasan kepada orang tawanan. Memberi pelihatan kepada orang buta. Membebaskan orang yang tertindas. Dan memberitahukan tahun rahmat Tuhan. Apakah maksud nama Mesias? Kalau orang tanya, kamu sentiasa mendengar Mesias? Apa Mesias maksud? Sama-sama cakap, yang diurapi. Yang diurapi. Maksudnya, apabila kita baca dari kitab Isaiah. Lo Tuhan ada padaku, kerana dia telah mengurapi aku. Dia keritaan seorang orang yang berhenti membaca dan meletakkan kitab itu ke tepi. Tetapi sebenarnya dia berhenti di tengah-tengah satu ayat. Apa yang Yesus baca ialah baca dalam kitab Perjanjian Lama Isaiah bab 61. Selepas bagian yang dia baca, kitab suci meneruskan dengan ayat hari pembahasan Tuhan itu sudah tiba. Mengapa dia tidak meneruskan membaca bahagian tentang pembalasan Tuhan? Kerana waktunya belum tiba. Kedatangan Yesus yang pertama adalah untuk menggenapi separuh misi Mesias, yaitu memberitahukan Injil kepada orang miskin, juga menyembuhkan orang yang patah hati, membebaskan orang yang terpenjara,
dan memberi kebebasan kepada orang yang tertindas. Namun, bahagian kedua Mesias ialah untuk mengumumkan hari pembalasan Tuhan. Hanya akan digenapi semasa kedatangannya yang kedua. Jadi, setelah Yesus membaca Yesaya 61 dan meletakkan kita itu ke tepi dan berkata kepada orang ramai di sinagog, hari ini ayat suci itu telah digenapi dalam pendengaranmu. Dalam erti kata lain, Yesus kata, apa yang tertulis dalam kitab suci yang telah dinyatakan hari ini, akulah Mesias yang dijanjikan. Boleh faham? Tadi saya baca panjang lebar, beritahu panjang lebar, supaya kita berketahui pembaptis itu Yohanes adalah untuk memperkenal menyediakan jalan untuk Yesus. Yesus adalah Mesias yang benar-benar. Untuk membantu kita memahami Yesus adalah Mesias, ada tanda. Yohanes memilih 7 pembuatan Yesus. Sebenarnya Yesus buat lebih daripada 7. Mukjizat mungkin 35, mungkin lebih daripada itu untuk membuktikan bahawa Yesus adalah Mesias yang diurapi oleh Tuhan. Saya dan kamu tidak dapat buat mukjizat ya. Mungkin Tuhan boleh guna kamu buat mukjizat, tetapi tidak seperti Yesus. Sebab Yesus adalah sepenuhnya Tuhan, sepenuhnya manusia. 7 mukjizat Mesias yang ditunjukkan dalam Injil Yohanes. Itu kita boleh ketahui satu demi satu ya. Yang pertama ialah mengubah air menjadi anggur di Kana. Ini adalah mukjizat yang pertama yang dilakukan. Kita pernah belajar ini betul dalam kelas pra-baptisan. Mukjizat ini adalah dicatat dalam Yohanes bab 2 ayat 1 sampai 11. Mukjizat ini adalah perumpamaan nyata yang dapat dilihat. Tuhan kita dan ibunya berada di sebuah perkawinan di Kana. Dan dia melakukan satu tindakan yang sangat simbolik. Dia mengubah air yang bersifat tidak organik menjadi anggur yang bersifat organik. Dia ambil bahan yang bersifat murni dan mengubahnya menjadi lambang kegembiraan dan kehidupan yang kekal. Melalui tindakan ini, dia secara simbolik mengumumkan apa yang dia akan lakukan. Mengumumkan pentebusan. Pengumuman hari perayaan. Pada masa ini, tujuan Tuhan adalah memberkati mereka yang berada dalam kekeringan, kekosongan, dan kehilangan semangat hidup. Sedang menganugerahkan kehidupan kepada mereka. Ini perkara yang pertama. Mukjizat kedua, apa yang Yesus buat? Yaitu dia menyemburkan anak seorang pengawal istana. Tokoh utama dalam kisah ini dicatatkan dalam bab 4 ayat 46 sampai 54. Satu kisah dengan anak yang hampir mati itu bukanlah anak yang hampir mati akibat penyakit. Tapi seorang pengawal istana yang datang kepada Tuhan dengan hati yang terluka dan hancur. Dalam kesakitannya, pengawal itu berseru kepada Yesus. Tolonglah, tolonglah, tolonglah dan sembuhkan anakku. Tuhan bukan hanya menyembuhkan anak itu. Satu kata perintah dari jauh. Kata-kata yang sama yang memiliki kuasa pencipta. Yang mengubah tiada menjadi ada. Tapi dia menyembur hati Bapa yang telah hancur itu. Seperti yang dikatakan oleh Yesus. Dia datang untuk menyelamatkan mereka yang patah hati. Bila kamu patah hati, mungkin orang yang paling kasih kita melepaskan atau meninggalkan kita. Mungkin seorang yang kamu kasihi sakit sampai parah. Hati patah. Mungkin pada hari ini ada orang sakit sesuatu yang melukai hati. Kamu menjadi patah hati. Yesus mau menyembuhkan orang yang hati dia sudah muncul hancur. Seperti yang dikatakan oleh Yesus, dia datang untuk selamatkan mereka yang patah hati. Menyembuhkan, menghiburkan, memberi pengharapan, kesukacitaan dan iman. Tanda yang ketiga yang Yesus buat atau mukjizat yang ketiga ialah menyembuhkan seorang yang sudah lumpuh lama di kolam pesita. Yohanes bab kelima. Orang itu terbaring di sana selama 40 tahun. Dia benar-benar lumpuh.
dari tidak dapat masuk ke dalam koram. Ada orang yang membawa ke koram dengan harapan untuk disembuhkan. Berharap agar dia boleh mendapat pembebasan penyembuhan kalau dia masuki ke koram. Tetapi dia lumpuh. Mana orang mau tolong dia? Tapi Tuhan Yesus melihat dia di antara orang ramai, menghampirinya dan berkata kepadanya, bangkulah, angkatlah tilammu dan berjalanlah. Dan disitulah Yesus menunjukkan bahwa dia mempunyai kuasa untuk bebas mereka yang tertindas dan yang diperhamba. Lihatlah Yesus, dia segera bebaskan seseorang yang telah terikat selama 40 tahun. Kawan-kawan dan saudara-saudari yang saya kasihi dalam Kristus Yesus. Perkara yang pertama, mengubah air menjadi anggur. Perkara yang kedua, menyembur anak seorang pengawal istana. Yang ketiga, menyembuhkan orang yang lumpuh 40 tahun. Yang keempat, Yesus kudus, dia membeli makan kepada 5.000 orang. Mujizat ini berlaku dalam catatan bab yang keenam, Injil Yohanes. Dalam keempat-empat Injil ada tulisan itu. Mujizat ini berkaitan dengan Yesus berjalan di atas air. Apakah maksud mujizat ini? Kita tidak boleh hanya menganggap mujizat membeli makan 5.000 orang sebagai sekadar kisah tentang makanan saja. Sebaliknya kita perlu melihat perkara ini, peristiwa ini secara ajaib menggambarkan kasih Tuhan dalam memenuhi keperluan terakhir manusia. Bukan sekadar makanan fizikal, tetapi kehausan manusia terhadap perkara rohani dan Tuhan. Dia menggunakan roti sebagai satu simbol yang dia sendiri berkata. Ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan. Selepas Yesus, dia sudah puasa 40 hari. Yesus kudus digonda, diuji untuk mengubah batu menjadi makanan roti. Tapi Yesus kata saya hidup bukan sekadar untuk makan, tetapi adalah firman yang dikeluar dari mulut Tuhan. Ini bukan kata tidak perlu makan, tapi kita hidup bukan untuk makan. Makan adalah untuk membantu kita hidup. Dia mengangkat roti dan memberkati. Yesus kata, akulah roti yang hidup. Saya tidak faham, bingung apa maksud roti hidup. Boleh makan Yesus? Saya tidak faham. Tapi Yesus benar-benar adalah roti atau makanan yang kita perlukan. Ini simbol sajalah. Kalau kamu punya kekosongan hati, kamu punya dosa, siapa boleh membeli makanan, membeli kekuatan? Yesus. Yesus sudah mati di atas salib. Dia boleh. Dalam simbol Yesus kasih makan kepada 5.000 orang adalah untuk memenuhi keperluan mereka dari segi fisikal. Dan membeli ini adalah simbol untuk memberitahu Yesus boleh mengisi hati yang haus dan kosong. Dia boleh memenuhi mereka dengan kepenuhan seperti kutuk kulit tuar yang diisi dengan air anggur yang baru. Kawan-kawan, keperluan dan kelaparan rohani. Di sini saya mau cakap mukjizat yang kelima, tanda kelima, Yesus berjalan di atas air. Kamu dan saya boleh jalan di atas air? Boleh? Nah, cannot, right? Tidak dapatlah. Tanda kelima Mesias ialah Yesus berjalan di atas air. Setelah membeli makanan lebih kepada 5.000 orang, dia menyuruh murid-muridnya masuk ke dalam pandai, lalu dia berjalan di atas menuju mereka di tengah-tengah angin ribut. Ombak berkurulak, kabar hampir ditelan oleh angin kejang. Murid-murid penuh dengan ketakutan. Tetapi Yesus datang kepada mereka dengan menenangkan ketakutan mereka dengan berkata, akulah ini, janganlah takut. Dua mukjizat ini memberi makanan 5.000 orang dan berjalan di atas air melambangkan kuasa Yesus dapat memuaskan hati manusia dan selamatkan mereka daripada musuh terbesar mereka, yaitu ketakutan. Ini adalah berita baik. Ini juga merupakan salah satu tanda Mesias yang memberitakan kabar yang baik kepada orang yang miskin. Tanda yang keenam,
menyemburkan orang buta sejak lahir. Kisah ini hampir tidak memerlukan penjelasan. Yesus sendiri berkata bahawa dia datang untuk memberi penglihatan kepada orang buta. Dia memilih seorang yang lebih lahir buta seolah-olah melambangkan bahawa keadaan rohani manusia semula jadi adalah buta. Yesus datang untuk menyemburkan kebutaan rohani manusia. Kawan-kawan, orang itu sejak dia dilahirkan adalah buta. Memang susahlah dalam bab yang ke-9 Yohanes. Tetapi Yesus mensemburkan. Tanda yang ketujuh, Yesus membangkitkan seorang yang sudah mati beberapa hari yang dipegang Raja Rus bangkit. Yesus nangis pada ketika itu. Mungkin kamu kata Yesus sangat sayang orang itulah. Tetapi lebih penting lagi, mungkin Yesus nangis untuk orang yang tidak beriman. Mukjizat ini melambangkan pembebasan mereka sepanjang hidup mereka yang dihambarkan dan dipertakutkan akan kematian. Adakah kamu takut mati? Kalau boleh saya tidak mau matilah. Tapi Tuhan kata semua orang perlu mati. Adakah kamu takut mati? Kamu mungkin percaya Yesus tidaklah. Tapi saudara-saudari, dalam mukjizat inilah untuk memberi kekuatan kepada kita. Yesus adalah Mesias akan menghidupkan kita walaupun kita punya badan ada satu kali akan mati. Jadi tema utama Injil Yohanes pertama apabila kita lihat Yesus melakukan mukjizatnya, kita sebenarnya sedang melihat Sang Penyelamat yang dijanjikan, Mesaya. Namun ini bukanlah misteri terbesar dalam kitab suci. Sebab dalam berabad-abad para nabi mentandingkan Mesias Tuhan yang besar, tetapi mungkinkah mereka membayangkan bahawa Tuhan yang mereka nantikan itu akan menjadi anak Tuhan yang berinkarnasi, yaitu firman menjadi daging. Oleh sebab itu tema kedua dalam Injil Yohanes adalah Yesus adalah Tuhan. Saudara-saudari, ketika kamu berdiri di hadapan Yesus yang telah menjadi manusia, kamu dapat melihat matanya yang penuh dengan beras kasihan. Berdasarkan tepan jantungnya dan menyetari betapa dia mencurahkan kehidupannya dalam melayani manusia. Tapi kebenaran yang luar biasa adalah ini. Ketika kamu berdiri di hadapannya, kamu sebenarnya sedang berdiri di hadapan Tuhan sendiri. Kamu melihat Tuhan dengan matamu sendiri. Yohanes menyatakan dalam Injilnya, tiada seorang yang benar melihat Tuhan. Tetapi Tuhan tunggal Yesus, tetapi anak tunggal Tuhan yang berada di pangkuan Bapa telah menyatakan kepada kita. Kawan-kawan, tidak seorang pun pernah melihat Tuhan. Ini adalah satu kenyataan yang benar. Manusia sembah Tuhan, terus mencari Tuhan, tetapi tidak ada seorang pun pernah melihat Tuhan. Namun Yohanes kemudian berkata hanya anak tunggal yang berada di pangkuan Bapa, dialah yang menyatakan. Yesus telah menyatakan lupa Tuhan. Perhatilah berapa manuskrip Yunani dari Yohanes bab 1 ayat 18 menggunakan Tuhan menggantikan anak. Dalam NIV terjemahan English menggunakan manuskrip ini, terjemahan yang lebih tepat adalah jenis adalah anak. Injil Yohanes memilih 7 mukjizat untuk menyatakan siapakah Yesus. Injil Yohanes juga memilih 7 pernyataan besar yang berkaitan dengan Tuhan untuk membuktikan bahawa Yesus adalah anak Tuhan Allah. Yohanes membangunkan segala sesuatu berdasarkan namanya yang dinyatakan Tuhan kepada Musa di dalam semak duri yang menyala. Ketika Musa melihat semak duri yang terbakar, dia berbaling untuk melihat dengan jelas apa yang tersembunyi. Lalu dia Tuhan berbicara kepada Musa dari semak duri dan berkata, Akulah yang aku ada. 7 pernyataan, akulah Yesus. Ego emi. Ego emi bahasa Yunani ialah aku yang aku. Aku adalah aku. Apabila saya cakap saya ialah saya, sebenarnya tidak sama sudah. 30 minit, 1 minit sebelum saya cakap aku, saya menjadi lebih tua sudah. Saya akan ubah. Saya akan menjadi tua dan satu hari akan meninggalkan bumi. Badan saya akan lumpuh.
menjadi sisa, menjadi tanah. Tapi Tuhan Yesus, Tuhan Roh Kudus, Tuhan Bapa Allah, akulah yang aku ada. Dia tidak akan berubah sebab Tuhan adalah Tuhan yang abadi. Manusia ini sementara. Keberadaannya ialah mutlak. Dia tidak kurang mulia. Dia tidak kurang kasih. Dia tidak kurang cahaya. Dia tidak kurang apa-apa yang diperlukan. Sebab dia adalah mutlak. Dia sudah mutlak. Dia sudah sempurna. Dia tidak perlu bergantung kepada sesiapapun. Apabila duri itu berapi, mereka melihat mujizat itu, Musa di dalam gambaran itu Tuhan bercakap dengan dia. Karena duri yang berapi mesti ada api mah, ada pembakar kayu pakarkan duri itu. Tapi duri itu dia dapat bakar sendiri untuk menunjukkan dia tidak perlu apa-apa untuk memenuhi keperluan untuk dibakar. Macam Tuhan dia tidak perlu apa-apa untuk dia sendiri dimuaskan. Sebenarnya dia sudah muas. Itu maksud Yahweh. Tuhan, aku lah, akulah, akulah yang aku, akulah yang aku. Itu maksud. 7 pernyataan. Yang pertama, di sini kita tahu Yesus Kristus dia memberitahu kita, akulah yang aku ada. Aku adalah yang kekal dan tidak berubah. Akulah di dalam Injil Yohanes, Yesus memilih 7 kali untuk menggunakan pernyataan ini. Ego emi, akulah aku dalam menggambarkan diri dia sendiri. Yang pertama, roti yang hidup. Akulah roti yang hidup. Yang kedua, akulah terang dunia. Akulah pintu domba. Akulah gembala yang baik. Akulah untuk menyatakan keilahian berhubungan diri dengan nama kudus Tuhan. Akulah roti hidup, akulah terang dunia, akulah pintu domba, akulah gembala yang baik. Sudah 4 akulah. Hanya dia dapat mempimpin kita dengan selamat, melindungi kita di sepanjang perjalanan kehidupan dari semua bahaya dan kekacauan. Dia memiliki tongkat dan kuda yang dapat menghiburkan kita, mempimpin kita ke perairan yang tenang dan memulihkan jiwa. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Pernyataan seterusnya. Mari kita lihat. Yesus kata dia adalah roti hidup, terang dunia, pintu domba, gambaran yang baik. 3 lagi apa? Saya adalah kebangkitan, saya adalah hidup. Saya adalah jalan kebenaran dan hidup. Dan pada akhirnya dia kata, saya adalah pokok anggur. Yesus ada kuasa azat kehidupan. Maka dia kata, akulah kebangkitan, akulah hidup. Dia membeli hidup dan membangkitkan kehidupan. Ketika segala kehadapan kamu dan saya telah musnah, kuasa kebangkitan adalah satu-satunya kuasa yang ada. Kuasa kebangkitan bekerja dalam keputusan, kegagalan, bahkan dalam kematian ini sendiri. Ketika manusia tidak berdaya, Yesus datang kepada kita dan berkata, akulah kebangkitan dan hidup. Yang keenam, Yesus Kristus kata, akulah jalan kebenaran hidup. Bermaksud, akulah realiti yang tertinggi. Kebenaran sejati di sebalik segala sesuatu. Akulah pokok anggur. Akulah adalah sumber segala kelimpahan dengan hubungan dengan Tuhan. Akulah pencipta segala kelimpahan. Sumber segala perjanjian dan ansar unsur segala hubungan. Makna akulah ini maksudnya adalah nama kudus Tuhan yang dinyatakan dalam perjanjian lama. Tuhan Yesus menyatakan 7 kali pernyataan akulah. Itu maksud sama dengan Yahweh. Yahweh adalah maksud akulah aku. Tuhan Yesus mengucapkan 7 kali pernyataan akulah dalam perjanjian baru. Yang menghubungkan dengan lambang-lambang yang sederhana tetapi sangat mendalam. Supaya kita dapat mengenalinya dengan lebih baik. Bersatu dengan pencipta. Yohanes bab 1 ayat 14. Firman-Nya telah menjadi manusia dan diam di antara kita.
Penuh dengan kasih karunia dan kebenaran, kita telah melihat kemuliaannya. Kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa. Firasat diam di antara kita bermaksud Tuhan datang tinggal bersama manusia. Atau dengan kata lain, dia mendirikan kemahnya di antara kita. Segala kemuliaan Tuhan telah menjadi daging. Inilah tema yang terbesar dalam Injil Yohanes. Kita berada di persimpangan antara manusia dan Tuhan. Dan Tuhan telah menjadi manusia. Tidak ada tema lebih besar daripada kitab suci selang ini. Yesus menunjukkan kepada kita gambaran Tuhan yang jelas. Dialah penyembuh, kasih, pelayanan doa, kematian dan kebangkitan. Yesus adalah manusia yang sempurna, tetapi juga Tuhan. Itulah kebenaran yang ingin disampaikan oleh Injil Yohanes. Tetapi semuanya ini telah dicatat supaya percaya bahawa Yesus adalah Kristus. Tetapi semuanya ini telah dicatat supaya kamu percaya bahwa Yesus adalah Kristus, anak Tuhan. Dan supaya dengan percaya kamu memberi kehidupan dengan namanya. Kawan-kawan, apabila kamu percaya Yesus, kamu mempunyai kehidupan yang kekal. Apabila kamu percaya Yesus, Yesus akan hidup di dalam jiwa kamu. Yesus adalah kunci kehidupan. Tidak kira tua atau muda. Kita semua mencari kehidupan, mencari kunci kehidupan, mencari kebenuhan, mencari kemuasan, mencari kelimpahan, mencari sesuatu. Ini adalah kelinduan bersama manusia. Tetapi ketika kita mencari makna rohani, kita akan menemui bahawa Yesus telah lebih dahulu mencari kita. Yesus adalah tujuan pencarian kita. Dan segala kerinduan kita hanya dapat dipenuhi di dalamnya. Dan menjadikan kita sebagaimana kita diciptakan untuk menjadi. Injil ini bukan sekadar pengetahuan, tetapi bukan hanya sekadar inspirasi. Tetapi Injil ini berbicara kepada kita, mentutup kita, dan mengubah kita. Kawan-kawan dan saudara-saudari yang saya kasihi dalam Kristus Yesus, murid-murid bertanya, bagaimana kita boleh mendekati Tuhan yang benar? Injil Yohanes memberitahu kita bahwa Tuhan sendiri telah mendekati kita. Atau kita gunakan perkataan inisiatif Tuhan. Tuhan sudah sendiri telah membuat keputusan untuk mendekati kita. Ataupun kita kata ramah yang mendahului. Atau lebih dekat lagi, Tuhan telah datang untuk mencari kita. Kamu kata bukannya pastor cari kita. Itu guru besar cari kita. Tetapi sebenarnya Tuhan Yesus yang mencari kamu. Yesus Kristus yang mencari kamu. Tiada agama lain yang mengajar bahwa Tuhan sendiri mencari manusia. Hanya iman Yesus Kudus. Sebab biasanya kita kata, saya cari Tuhan. Saya sudah cari itu Tuhan yang sangat sangat kuasa berdaya. Tapi dalam Injil Yohanes Tuhan datang untuk mencari manusia yang berdosa. Dan berjalan menuju kepada mereka. Dan akhirnya disalibkan di bukit Golgota. Bukankah hati kita akan tertarik untuk datang menyembahnya? Seperti yang sering kita nyanyikan dalam lagu pujian. Nanti yang kita akan nyanyilah. Nanti kita ada nyanyi satu lagu. Bagaimana mungkin itu terjadi? Itu lagu. Nanti kita nyanyilah. Oh, nanti kita nyanyi lagu itu. Oh, mungkinkah kau dapat anugerah pengampunan Dia? Dia disiksa sebab dosaku, bagi pula disalibkan, kasih ajaib, kasih ajaib Tuhan mati gantikanku, kasih ajaib. Oh, mungkinkah Tuhan mati mengasihi kita? Oke, ada terlalu tinggi saya tidak dapat sampai ya. Apa maksud di sini ialah seperti aku seorang berdosa dapat ditebus oleh darah Kristus. Kerana dosaku, dia menanggung penderitaan. Kerana dosaku, dia menanggung maut. Kasih yang luar biasa. Bagaimana mungkin ini terjadi?
Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau mati begitu? Yang ditulis oleh Charles Wesley. Penyembahan yang sejati ialah mengakui bahwa Yesus adalah Tuhan. Ini adalah adalah satu, ini yang paling akhir lah saya fikir. Ini paling akhir. Jadi kita buat kesimpulan. Yang pertama, kita perlu ada penyembahan yang sejati. Kita mengakui Yesus sebagai Tuhan dan korban pentebusan untuk kita. Kita memerlukan penyembahan yang sejati, yaitu kita mengakui bahawa Yesus adalah Tuhan, satu-satu Tuhan yang benar, dan bahawa Dia telah menjadi korban untuk dosa kita. Melalui Tuhan Yesus kita tahu Tuhan adalah Tuhan yang Tritunggal. Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus Kudus dan Tuhan Roh Kudus. Dia dengan sukarela menyelarkan nyawa-Nya untuk kita. Penyembahan yang sejati mengubah seluruh tindakan kita, membawa kita kepada ketaatan dan penyerahan diri. Seperti yang dinyanyikan dalam hidung lagu lama ini, kasih Tuhan sungguh ajaib. Aku serahkan hidupku, hatiku, dan tubuhku. Saudara-saudari, apabila hati kita dipenuhi dengan sembah Tuhan yang sejati, apabila kita punya tangan benar-benar berserah kepada Tuhan, maka kita bersatu dengan Tuhan. Tuhan yang menciptakan seluruh alam semesta, kita bersatu dengan Aku yang agung. Itu benar-benar sesuatu yang aku mengagumkan dan yang luar biasa. Semoga Tuhan memberkati kita. Ada pengakuan, ada persatuan, ada transformasi, ada ketaatan. Yang pertama, pengakuan. Yesus adalah Tuhan yang mentebusi dosa. Transformasi apabila kita sembah Tuhan dengan hati yang sejati. Apabila kita membawa kita ketaatan dan menyerah kepada Tuhan. Kita benar-benar ada bersatu dengan Tuhan, pencipta alam semesta. Inilah pesanan utama Injil Yohanes. Penyembahan yang sejati. Yang membawa kita kepada penyatuan dengan Aku yang agung, Yesus Kristus. Suatu misteri yang kita tidak faham. Tetapi mengagumkan kita dan memperbaharui jiwa kita. Jadi adalah pentinglah kita mengakui Yesus. Kita mendengar, mentutup kepada ajaran Yesus. Doa bacaan kita sentiasa taat kepada Dia dan bersatu dengan Tuhan. Saya harap kamu boleh ulangi pendengaran dan menonton video ini. Saya tidak lama lagi akan hantar supaya kita boleh buat ulang kaji lah. Kalau kita lebih suka untuk baca, kita dengar, okay? Supaya satu hari kita lebih kenal Yesus. Saya harap sembai boleh baca lebih, okay? Satu hari boleh menjadi guru Alkitab juga, kalau Tuhan izin. Sekarang belajar bersungguh-sungguh. Untuk yang tidak dapat baca pun boleh baca. Ikut audio, dia baca, kita baca. Sama-sama kita doa. Tuhan Bapa di surga, isilah hati dengan firman dan Roh Kudus, kasih dan Yesus Kristus. Supaya jiwa kami diperbarui dan kami menyembah Tuhan dengan sejati. Taat kepada Tuhan. Dan ada satu penyatuan yang sejati dengan Tuhan Yesus, Roh Kudus dan Tuhan Bapa Allah. Dalam nama Yesus Kristus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati dan kita jumpa lagi minggu depan.